Tere kõik suured ja väikesed. Minu nimi on Liisi Rohumäe. Olen PÖFFi programmitiimist ja olen siin, et edastada teile tänased filmisoovitused. Aga enne kui me filmide juurde läheme, siis ma ei ole siin stuudios üksi ja annan sõna järge Hedile. Tere, minu nimi on Hedi Mardisoo ja olen PÖFFi turundusjuht ja samuti ka Storytech kiirendi turundus- ja partnerlusjuht. Nii, aga nüüd filmidest. Tutustan teile täna kolme filmi ja kõik nad on hästi suure südamega filmid ja sealt kiirgab sellist mitte küll käega katsutavat, kuid hästi tuntavat soojust. Esimene film, Väike Tito. Rahvusvaheline esilinastus leiab aset täna kinos Kosmos IMAX kell 18.00 ja kohal on ka filmitegijad ise, tulge võtke neil sabast kinni. Film räägib eraklikust Itaalia professorist, kes töötab Las Vegase kõrbes ülisalajase dekodeerimise projekti kallal. Ja nimelt proovib ta kosmosesignaalide kaudu ühendust saada oma kadunud naisega. Tema elu pöördub pea peale hetkel, kui sureb tema vend ja tema juurde saadetakse Ameerikasse elama venna 12-millist last. Ja kõige noorem nendest, väike Tito, tahab iga hinna eest jälile saada onu salajasele projektile ja on veendunud, et ta saab onu abiga jälle oma surnud isaga rääkida. Väike Tito on üdini soe ja südamlik film, kindlasti kogu perefilm, sobib kõikidele, kes soovivad siia külma pimedatesse õhtutesse mingisugust soojust. Siin on seiklust, siin on nalja, aga on ka hästi liigutavaid hetki ja lisaks sellele vahvale Itaalia perekonnale kohtuvad siin Kalifornia lõõskava päikese all hirmtõsised sõdurid, tuli hingelised UFO-fännid ja on kahtlaseid tulukesi, mis võivad ja ei või olla tulnukad. Tänane teine filmisoovitus on meie debüütfilmi võistlusprogrammis Võistlev kajakas. See läheb käima 18.00 Apollo kinos Solaris. See on hästi kift ja omamoodi türgi film, mis segab erinevaid žanre märkamatult ja väga edukalt. See räägib sellest, kuidas üks abielupaar elab ühes eemal asuvas väikses ja vaikses kanafarmis väga üksluiset ja rutiinset elu. Nad vaatavad telekat, teevad tööd, iga nende päev on ühesugune. Aga siis saabub nende kõrvale elama üks vastabiellunud paar ja mees tuleb appi kanafarmi tööle. Ja see vastabiellunud paar on nagu öö ja päev, nemad on liberaalsed, hoopis teistmoodi ja suhted keeravad üsna kiiresti sassi ja ilmub lagedale ka üks vana parandus. See film ei ole igaühele ja see nõuab natuke kannatlikkust, kuid see kannatlikkus saab kuhjaga tasutud ja ütlen ausalt, et ise seda filmi vaadates olin ma ka esimestel minutitel pisut kahtleval seisukohal, kuid mida rohkem aeg edasi, seda rohkem tõmbas see film mind endaga kaasa. See on hästi siiras film, see on hästi inimlik film, see räägib tavalistest inimestest tegemas tavalisi asju, aga teeb seda humoorikalt, poeetiliselt ja hästi mõjusalt. See film puges mulle hinge ja ma usun, et poeb teile ka. Tänane viimane kolmas ja viimane filmisoovitus tuleb Vietnamist ja filmi pealkiri on Isa ja poeg. Film on ka Vietnami Oscari kandidaat sellel aastal ja seda põhjusega. Lugu on siin isenesest lihtne. Isa ja poeg elavad väikses kohas jõe ääres. Seal elab väike kogukond inimesi, kelle terve elu käib jõe, tõusude ja mõõnade järgi. Ja kus lastele jutustatakse lugusid linnast, kus inimesed ei sõidagi paatidega, vaid hoopis mootorrataste ja autodega. Ja kõrgelt üle nende lendavad lennukid ongi ainuke märk tsivilisatsioonist. Jõgi on nii nende elatusallikas kui ka kõige suurem oht, sest ootamatu vihm ja tulvaveed
võivad hetkega minema pühkida mitte ainult nende kodu, vaid ka nende lähedased. Kui poeg jääb häkki raskelt haigeks, on nad sunnitud rändama sinna müstilisse kohta, linna. Selles filmis on hästi palju siirust ja soojust. See liigutav isa ja poja lugu lendab otse südamesse ja uskuge mind, teie hingel on seda filmi vaja. Film leiab täna aset Apollos Kino Solaris kell 18.15. Ja eriti ma soovitaks seda kiiretempolistele linnainimestele. Siin on rahu, siin on meditatiivsust. Film kuulub meie eri linastuste programmi, kuhu me võtame filmi, kus on eriline emotsionaalne hetk. Ma garanteerin teile, see eriline emotsionaalne hetk on siin filmis olemas ja see on väga positiivne ja lootustandev. Minge kinno. Heidi. Nii, nagu eile sai lühidalt tutvustatud, toimub täna teistkordselt Storytech Foorum. Esmalt paari sõnaga, mis asi on Storytech. Storytech on audiovisuaal valdkonna kiirendi, mis sai alguse sel aastal. Kiirendi aitab jõuda kiiremini edasi siis erinevatel ettevõtetel, kes tegelevad ka siis nii meediavaldkonna, filmitööstuse valdkonnast või siis reklaamivaldkonnast. Ja meie esimene lend startis see aasta septembris ning tegelikult lõpetabki täna. Storytechi foorumi raames teevad need projektid oma viimase pitchi ja siis saavad nad oma hinnangud. Eestis võib-olla tuntumad kaks projekti, keda siit esile tuua, on Fanvestory ja on erinevate tubade klubi. Ja et saab väga põnem olema, kuidas 10 nädalat on neile kaasa aidanud. Aga lähemalt siis foorumist on juba pihta hakanud. Ja täna on kõnelemas väga põnevaid tegelasi üle kogu maailma. Ja üks esimesi kõnelejaid on Catherine Cohen, kes on loonud nii Disney Worldwide Parkide kui ka IBM-i innovatsioonikeskuses erinevaid kasutajakogemuse siis mudeleid. Ja täna ta räägib meile siis, milline võiks olla erinevate kasutajakogemuse tulevik. Ja kindlasti saab väga põnev olema, kuna ta võtabki kogu sellise sisu ja intellektuaal omandi teemad, plus siis tehnoloogia. Samuti on meil kaks põnevat kõnelejat, Eric Stein ja David Kwok, kes räägivad, kes on mõlemad väga tugema ja filmitööstuse taustaga. Eric on töötanud Warner Bros. Ja David on olnud Tribeca filmifestivali pikk programmer, kes on nüüd mõlemad läinud üle rohkem siis nii-öelda telemaailma ja kes programmeerivad filme siis erinevatele platformidele. Tuleb kindlasti väga põnev diskussioon teemal intellektuaalomandi õigused ja litsenseerimised ning kuidas on võimalik intellektuaalomandit siis monetiseerida rahvusvaheliselt. Ja kindlasti üks oodatud diskussioon Eestis on, et kuidas paremini siis investeerida audiovisuaal valdkonda ja eriti veel siis intellektuaalomandisse. Kuna meil on väga põnev naiskõnelejate punt kokku saanud, siis tegime ka suhteliselt sellise spontaanse paneeli, kus me räägime SheTech, ehk siis naised tehnoloogiast ja see tuleb kindlasti väga põnev. Teine oluline üritus täna on Konfuutsiuse instituudi ja siis Industry Tallinna poolt kokku kutsutud paneel, kes räägivad ja arutavad, kuidas Konfuutsiuse instituut saab aidata filmid ja kultuurivaldkonna inimestel jõuda siis parem koostööni Hiinaga ja luuakse selline põnev sild nii-öelda Los Angelesist, mis on filmimaailma üks pealinnades, kuni Hiinani. Et kindlasti tulge kuulema, see on tasuta ja saab olema väga põnev. Aitäh teile ja ilusat päeva! Aitäh!